Mirel Gaming siya YouTube channel sige may kairigi. Mayamo bikas NBS na ikong no na taram noksel. Mayang mafamdo kudol tam chana bagidamakta. Nga si so ano ba full horror story makakpudo na luxury. Wariya sige mamingdi. Lai sana ba pakangdo. Hingli ba madilay hidra ba kanaga sumari lay na jadi. Pum na makwakal na mapung pana sagasa dun isa ba ni. Soy kilan kiba kaya yaura ba su mayam na ngakpigani. Haugsik amuk tamin rasi lai sana ba pakangdo. Amay ba gisin pamu pamsyado na may ba tamlo ba pari. Haydo ba mahaydi hay na ba tamda. Lai kautok pa haydi hayda na tok. Haugsik na lai mo ani sana do na layli. Hanagi hamu nga si supari maning tungdo tap na hangdo na. Kanata kini matagom makungdo tap na tangdo na tugag lagam. Maning wapal ladom da laglari hayraga magi laimu anido kaurakli. Parina. Mantra shu. Tugluk tena sida. Ay na sangingak na niya. Het magi asaw maming do kaurakani siya. Siyom na parina matil da soling ay wapal ladom dagi. Isang ba amaga. Makuk ipik pa amaga. Kana do na tuglakli. Kong sang bina. Yaroy haisini. Nupado aigini. Nangi oiba sungya yaroy hairibasini. Kokpikpina. Kariya. Nupado bu nangini haiba. Nangini haidana number tabro. Nawalawdi aigini aigi. Sida waloira. Yam sangdanabagi mathok tade. Laimu anido na sumkanaringay. Parina kanglaw khalai. Yare. Aina noyani kaurise. Noyani sida kanawlaway na. Kananabado tagina kaunatina. Laimu anido parina kanglaw rakpaduda. Kangpre kangna. Kong sangbi na maring zungkado pat inkatto na. Imaw, kaino oja adu kanala wiribadwa. Miyun kasi loy na tarakun krenya. Parina, yam hulamani nang. Miyun kato, yam na panbani na. Lai mo nang namihul tarakun krikay na. Anidugi warido marak tatto na. Kokpikpi na. Iyari si mata, nang sutok lo. Oja sulay piro. Tan ikay no oja na niya ay koy bulak tabayadi na kawiray sibu kanadagi kari huralo jo haibano. Parina. 퍼즈드레 해낭쇼 아이나 까우버시부 봇 후란박이 ngaktadaw na. Kong sangbina. Ojabo ay koishe pot huralamdayan na trabadi karambakan na bukaw rakenya. Parina. Ado isyo nga sigidi nati. Kokpikpina. Ado di karigino do hayro da na kwa. Yung ikay tibigo mo dum tawdo na lay niya. Parina. Yung ikay tibigay na. Nang di karimali kang raw. Nakuk mang napalira pandrira sukang de. Naming mang nakukpikpikay na. Nasamni na tawrisit, maru tarabo pajabro, nangi samsibo. Kokpikpina. Ojagi si ay koibu pakontagi na kawiri ba na tro? Aduga ay koki sampanagi na kawiri bro. Wa hayroy da boy radina ay koy chachakage. Tabak yam na sinbasani ay koy. Parina. Noy di kari tabak siliba ha. Adusu ahing nung yay sida. Kokpikpina. Ojana hawjik kawrakli ba siya? Mi mata ay koy ni nipa ka na munaringay gani. Pari madi nokmi taurambadagi makol tok na nokto na. Kari nupa mo na riba. Nasak singduga karamani pa na lawiduri ganoy ni ba. Kong sangbina. Hera oja. Nipa do na niya ay ngonda koy ta ni tanarise. Aduga masigi makukpa na ba manbisi na niya. Nupa do pa na buho na bagini. Munaramisi. Kokpikpina. Kariya. Ay namun na buho na ikay tiya. Hay no da. Nipa do na ay bu pamjabagi ay bu ubada nokmi momon tawda na. Nang nakangdi kangda na. Anidogi awaya kumduda kanarak patari kanduna parina. Yare, to. Noeni kadawa haiduna kauba nati haikraba natro. Ayna. Parina kang law-lawrak paduda. Laimu anido tomina laikri. Parina wa makhamuk darakli. Ngasidi po ruran ba chat kada ba nati. Aygi yung siragi makhatang bada sumchar. Aduga tomal kauba. Yam nilikpa hanuba malaybani. Madugi yung duda ni chat laga. Arayibit hadana. Noy anina haijabi moonga. Tamnaruso. Aduga noy anini hek haija singjaraganane. Karino purakpa yabalayradi hek puro. Kong sangbina. To, ojagi hongna biye tamnaba chatpo igera ma chatpo igera. Pot amadi hurandana halakpa sungyaya di haibam di laybaneba. Parina. Hay, namna kari kangya. Ayna tawrisi sil talibani ne. Sil taliba sida tawhangi haidana nine. Noy anibo ayna sanabirisi kangaba. Siphaw kanadrabadi noy ani sanabagi kari kanargi. Parigi waduda kokpikpina. Matom to machil na murum so. Yam sana ni ba nang ojani kain na tabak suni di kang dia.
ahawba na saningiba yen huralauga nganu huraluga magi huranba chatnaba laimu oirakpadu mangaikre parina hai kokpipi karina nang murum solidubo tadrine kari haibano hainina hairadiне wadu khara kan haiba kaidoge nangbo kokpikpina kai kishu haidida oja sina mana singbana si haiduna kokpikpi shor ka to sangna hondoksai parina laimu aniduda onsinduna yare chalo swaida amukne wayam ngangbi sadana ngang leirano chalo aduga aina haiba thabakto pangthuklo hayeng pau nunga heluko pau nunga helu haijini aidi si haidana pari madi hanna yengamda imungda changkre parigi waduda laimu anido wari sanahauri kokpikpina pura minaini aikhoise magi mamisida urisi aikhoise magi pakon thanaba pot huran chalanaba laiba minaini mana aikhoida ubirisi aina sauningakkrane masi pakhangni masaksu adum phajai kok hek phara laiseni kwa khongsangbina mata nangi wadubu aisu yaningum tawinya kaiguma nangna oja sida phara laisingradi aigi manja thawaigi mabungo oiriba tamuthido maduda nangna irang tawribado tawroidana adu oiradi tamuthi ibanigi nungsi panthungsu ai dapan gamata yaudana yaurani khongsangbigi waduda kokpikpi mamit kadu paina yenglaktuna kariba nangi tamuthida aina irang hawi haiba waisi haiganuna aina hanjin hairaba natro muthi thibani padubu aina kamaina pamdorige mi aigidi oja leijarabado khongsanbi wadi khumda wakhalda asumna khalli yamna pamamaro hausikta ojana kawraktringai mamangda magini aigine dana khanagida ngairi aduga pahamdre kai sanarige ba magi wasi matan wadi ngangna munna yengduna laibaduda kokpi ikairakpa tawna okpikpina hingsabiya adumaina yengkano hausikta pukningda leiramba aronba wa phongdokhibagi ikairingai sida nangna dumaiga yengsiladina ai maiga si thampham khangdre haiba khongsangbina is ikairiba siga palira pandrira khangdaba mamaise ikairibana yengde haisini si haidana khongsangbina kokpikpigi makoktuda khudombiduna illaga hey sigi koksibu kari kokno yare lao ojana taw haiba thabakto tahowdradina hayeng amuk manaton gado chaphu muk chawkhai phi kamani lao yaremne irangdu kona tawro lao hai sidi shumaini hiksingba si hairaga khongsangbina kokpikpigi makhuto paiduna tomal hoigi mayum tamna lakli tomal hoigi thongalda changakna kokpikpina mata ai ngasidi tamnaba sibit kayabu yaudeda isase tamna ningbaga phawdeba nang tamnaruro ai ngaibige khongsangbina yamna paktena nangdia yam waina phare nang tamnaba bit leitre haiba natro ai tawtharaki yem si hairamna khongsangbi phatpai sinkhiduna tomal hoigi yum mathak aduda tapna chatpa hawi tapna sum chatlambadagi khara kanna chat khara kuina chatlaba matum imungduda lairiba mising aduna karimta kibagi makol mowa thoktabaduda khongsangbina karino ngasaidi aina sida chalisibo karimata hairaktrisibo natti loina sirabja laimung sida leiba mising sibo wareda ko kamlak chokthare to makhada kummaga amuk tamnage si khanno khongsanbi yum mathakdagi amuk kum tharaktuna tomalna tumliba kadugi faglang mapada goro he kholi amuk su dong thilli imungda nungaina tumlamba tomal masu masamaki faglangda thinba khotpa tawrakpaduda mami singlakladuna tomal karinone faglang sida kholisibo hui oirap chalane amuk su thilline ha masi huidi mande huina thinbadi sumaina di makol hauroi tomal imungda asumna khalingai mapaldagi khongsangbina karino sida khotpa thinba tawraba siba kanamte hek mek hairaktemni aibu wabana sire haiba aikhoi jana tamnaru so haidana tharak liba yum sida leiriba mi singse manna loina pangma malida tomal madi mapalomda murum ga solakpaduda huran ba changlaba chatla haidana khanduna hai napa yami macha kana no migi maning maya aduda murum sondra napa kana huran gina laklino khongsangbina ai si huran ba tahlaba huran ba lakpu oiradi ai ba swaida amuk murum sonkidro haibanida yenguko kok pandabisisu masidai sidane nungsi wakhalda ngauribi kaituni mana oirisi yeningdabana nungaini dana mana wakhalda asumne khallingai imungdagi tomal na amuk makha tarakli ai thoglak labadine natai charui ko
총학사이씨는 남양도도 산터라바디 나마타오라니 우니 얌투는 나욤다 한기바나네 노이기 아파봐 오이니까 상비 도말기 와두다 사우닝라두나 마치우두다 아숑나 손두나 나띠 아이시부 라이무니 하이바시마 캉다바 짤라바 마시디거 시 하이두나 팍랑두나 마콩두나 동 헷강 사푸까나 옥실리 공상비나 아이오 이마 시레 아이 용빠드링아이다 콩가시 로이나 떼ක්පතා리 아이다 짜짜후라게다 숑나 마치우다 무름무름 손으로 공상비 담나바수 오이라로이 칸두나 꼭빅비부 마콧 빠이드나 서로서로 징누나 짝기 이몽다수 다우게 마다군 팍랑다가 깐나 까우락바두다 도마우 사우닝 나마쿠다 세이투 아마 빠이라리 하이라가 톡락 아두보 마학나 마파우 톡락바다디 가나슈 레이럼다바두다 나빠 토라이 마짜 가나기 마짜 어이버니 미 юм시다 후란 벌락라가 팍랑시다가 당당 까우리드보 이문이 팍랑가시 후이사드나 콜럼이시 뭐네 후란밤 톡박가리노 알아이번 풍아물라 노라사포를 캉다 꼭 후라라가 짰기게 하이디모 미 팍랑시다 뭐 콜럼이모 후란보 오이라 슈마두기 후란도 마통사보 후란보 오이라 뭐이니 마도 지 하이드나 도말 얌나 사우니 이몽다 쌍키 마탕기 누밋게 아육니 파리도 마마 레이 마할나 깐나 호독리 레이 마할나 하이 파리야 이붕어 허걸로네 낭보 누미시 와또 여우래 낭보 거리 떠오르게 파몽두다 아잉드나 라이 사드나 마시데시다 와콩시다 케케케 더우드나 레이래 아두가 하우싱나 허걸로 야드리니냐 낭 아이네 이실 하이실락드는 가이드냐 야나 투나 허걸로 낭 파리 하감가 와와 짠게 락라가 거이노 이마 아이나 아잉 와콩다 하하헤 카각 더우베이나 트로 이마는 것이 타박 만함다 슈드나 오들라 콜리도 레이마할 is kaya nga mi ba angang no yemo ni masya mama ay natsaba pau yang salinya yemo ni masya ay butabak manam ta suda bakay hem hatandan nang adum na chawra galay ramra napani na sigan mo ay natawra ngan tana si dokre nang sauna bakana na yokpi rai ha parina us ay su kangi kay durima na chana pikling ay ima na waki bagi hausikti na cha sauri sel tan bang ngamle haidana ima tabak suhandra sidi lay mahal hay sono suba nangi sel khutandu ay pamdiye khangabo napanga na kay tara na khuba khudana sara suloi bang amaroy dama aduga migi mapol huran na naga mamagi wadu da pari pakat na mamagi machil mienduna asas karino ima mi loy tabatari karino ima nangbo ay huran masunat mi tharaga tawon matabak tubo lay mahal na thado hay nakut na sana na manam inam hing am thigay mi thara tawgera thadana tawgera pamjadre shongpam hek pamjadre nang na tawriba thabak tubu tungkoy na tawba yadawri bro haybanida parina kaidawa yaroy dani mo hayungway nachana siri pawba sisinaba yadoyni lay mahal na oo nang sigra khandana kamay tawba aduga ngay ko ni nang si haujik sahi kaya sure parina kaino ima nachaygi sahi paw khandra bro lay mahal na hay angaw ba 칸다바 나띠네 칸이네 나 두티로 하이바니네 나 두티베 마땀 hengidaure 하이바니네 꼭 작바는 뭐 바리나 이씨 누피티바 가이나 ngamoy palemi마 폭피 누피티바 하이시 실니 실 hौjing matamgi luhongba amada sangnariba sel yamsiga laima halna ho aduna buni sel talu hairini parina is nupithi bagi damakta tabak ka sudana sen tandoiba ngamjadre si hairamduna pari maninglom na magi thokpa mangang changkre mama laima haldo oyero yaroi haidana lehori nakalla somdana tomal laipung phamba thoglaktura oidana aoiba saduna wari liri tomal adugidi aina namyangda pairaga dik aina kauphabanidana mapana koina sortinga galai adaidi aina mong ngaki sapagane tawidra hayudana tawbani adaidi huran bado tawjararoi dana hotana dum chen khaidana tomalgi warido tariba singdo mayada haing sangba phau khangdre amadi matin phauba taba yaure tomal dojoi bo nangbu wari tarasu natin duri tahalakanu draiba nangbu natin yorpa haitaba angang dauna bako taito siamta dozon kadai deno da tatomal di wari pajama melira adu di summa sana tin taba adu tatomal silna sukpairaga aduk lisibu karigino tomal kaya pangbangang likpagi ini sel pairi basi
릭드라바 파도가바 아둠 파디 바라샤레 아두나 릭가도니냐 릭바 하이버시 미오이바 이코이게 란니네 낭보이보 도마기 와도 따보 와라두나 마니나 아두디 따다 숭슈슈드라 술리 이 하이드나 아둠 팜마가 라이라디 셀 파이라카드라냐 도마나 너이 나빠무 파이라니두디 마니나 헤르따다 와기 와춤는 강시라 이바가디 파나로시라 아이 이바나 따드데 카리타오레 도마나 하이마니 mani haiba mani din nataba noi napa du pangyang palimine noi napa du nahan wai lai ringai ai ngon gi lupa chama pukhraga ne singa khidrabani adu gi palibani ne mani ngasi ne an phoi de haiba laitabani ko toma ai phugi hai bro nangi se ha sini phuro ne kari kana da ngamju ngamoi da bade he he si haidana toma maring jumda yan ba khudai ka da fat kan na chatki 도마은 하고라가 짝기버두다 도조가 마니가 하이나 호리 도조나 파누둠 파리네 머시기 한치 짝기바 와 낭리네 따닝다바 와 오이다바 낙디 낭하다나 마니나 삭다시 핵농시다바 마마나바 마락다 팜루기디 하이데 아이코이 낙디 핵달락니 도조나 아두니 하이시 뻑나 머롤라마 뻑트리고 까나디라오 아이코이 슈용장나시 아두가 까리노 사베야바 티고시 si haina duna matao anido hawelaga changki matamna sum chatkibana thabung khara su haukri ongba naiba taibang miwoibani kuba khunamni hainai adubu pari madi lai sanaba magi laimu khongsang biyamadi kokpikpi ania sibu thaduna migi mapot maral huran hanba maga khara nungaina daba midna tamna hanba kayama tawrami asumna sum tawrakpana laikai khulu pumba ninphung ngangnaba horaklabani Tilgi matam pari mama lay mahal na machado onsinto ng ngangli lay mahal na imagi bungo nang buwa ima na hayri sigyan kita di taro kay daw kaya nati nang bulay kay miyam na ninpunin pong ngang riba singsibu karima di hektadra brahay ba niya mama na ngang di ba mayam do manada pao happy ba nati magi toko magkumlak lipari na ima nasay sigyan takra ba ni pani ni hausing matam gisa na bimachit amatasu yaw di Nisapa sasaba sunati. Sidabu laikay mina kari-kari ngangarilone. Natinima. Macha warak pada aigi tauk tamukay na warak na rabra haibani dima. Nga saydigi ing na tap na nganglang balay mahal. Matsagi tauk sawa sadaba matawaduda matabag yairaga kon katokan na. Hare-hare nanggi na tauk tamo na warak toy ba? Ha? Nanggi na tauk tamo na warak toy ne ba? Macha warak pada. Nanggi na tauk tamo din na. Kulay ka isit ngayon ni hay. Lai patabagi ngakta ngayrani parina hiray madu adubo adukkan na lau kong na ngamli dubo nasay si pakang ini pakang nasay gi ijachu kariying biyo kay duragima imana dum na lau kong na tawraga karama mamampa na macha ningol tajing duragay ngona lay mahal na isa di maramok batabag suban nung bagkanjabanina mama mapado na laglagay sapiragay hayrani ni ha tajarani ba parina nganghoro ima nang na tomta nganghoro naya ka to kongwan biri thoga nganghoro si hairam duna pari thoga lumda chumna chatki shum thoglak pada lambi da thadoi ge hek thimnai thadoi si khullai kai sida masak matau phachabada ing tappada shuba nombat kanbada thadoi gi matau tamjau hainari bani dalliba katan suningriba khusunung dasiga pari thadoi ka su nungsiriba poni thadoi pari ubada wakhalda amu uredo uningdaba misi as daog thunga yadong mandeda masaksiga phanasu saure sahida yengurabadi hanuram dormani aduga angang masasadana thabak manama phausuda kai laingami haibani thadoina si khan khanduna sum chatlingai parina kaurakli parina thadoi haisi tadro thadoi kauribadu tai adubu thadoi kumbadi lairadana hanna phau yengakti pari tadoina sungkong kumlaktabaduda tadoy nangbu laisha nanagado buta thirabrani natraga nangido haijai matik sauthoiba kaidro hajai matik pongmukti amukanu hai laithok amukta mangmani ko pari wadu tabada tadoy sauna chalamado fat leptuna ontoraktuna pari gi makhajai oi thangbaduda khupakne khangtha thajinduna shauna nangise aiba nupini itomtani karisu tauba ngamloi kaino sitribro nangumbaga onsinaduna ne wathi waremda matam mangan magi matam aingonda leiti aduna ni khumdrido
Mina khumdri khangadi to mina satkigedi yadro. Namaina aduk ikaiba khangdridu kaigino. Napangalna aduk shauraba nangna nama ashoni makhong phawga chumna thangba ngamdrabiduna hinkhol khoiraga thaklaga nangna phamlaga charido namaidu ikaidro. Mi ama oina poklaga ne wakhal khanba ngamdradi mi oina hingbagi kanaba laiti natomda sijakho. Ngasina ngasi oire hayeng khaidi aigi lambidane amuk hana yetki khangano. Wa mayamsi hairamduna thadoi shauna fit haidokduna chatki. Pari thadoi na mamaida khupakna tharambagi sainado khangba oina wakhalda khalli. Kaishu leitabe pit lawi nupi macha nangbubina. Pari yengoda singnabaga sai. Nang aina kaidawraki yung napunsido mathak makha onba taridana. Si khanduna pari makha tana atopada karisu hairudai mayum lomda sauna changki. Angakpani magi wakal sisu masana tauriba si karino khanda. Magi asoibabu makut tinduna taklamliba thadoida singnaduna karibu tawrakaduriba thadoigi punsi mathak makha onba haidubu ngambu ngamdoribra yengba haiduni isorgi kumhaini. Matamna sum hawkibana numidangi sak ising toknaduna mi pumna magtumna himna khraba matamni. Pari mari tumthaba ngamda famungdagi fuk hawatle hairaga makhoi maningi wapallomda sat laktuna magi laimu anidubu kaurei. Laimu anidusu lakladuna khongsangbina wa ngangba haurakli. Khongsangbina kari laire oja matang isa sadana mu kauraklisina mina somna nungsi irang kanna kapnari kansida. Khongsangbigi waduda pari ngasai thadoina khupakna tharambagi sauning leibaga khongsangbida oina punna tainarakli. Karigi nungsi irang ngasi khoidog sauningi kansida nang ngasi aina mai thadodi soirako. Parigi wata aduda khongsangbida nungsi irang taurubagi mutka pungsai. Kokpikpi madi amukka hena parida ngaubi henkri. Matang isa sadana khongsangbigi narum mayada haipet changsinduna khongsangbigi pambomda kutumnaga tok surega. Kokpikpina ngawe mi idea pungsum me haiba. Kainege sibo nupa kutoksi as aidi ngaureda yadreda thamoi kasima hi loisieli. Kokpikpigi mataududa khongsangbina parina ngangbagi sauningbado paridadi tainaba ngamda kokpikpida oina tainarakli. Heba kokpalira padrira khangdabiya yamningde irang taurini kaina nasaktuna marolama khara phajaba oidi phaba nasaknena yengpamsu khangde. Kokpikpina phajare da nangdia isang hek sangkai khongsang. Kokpikpigi wasi loiba nangdi parina amuk saungna makhondi kanda. Noi anigisa aingondda usitrira ha. Aina noi anida hanjen haikraba natro. Aina korka matamda sumna lau noi ni khatnaba yengi haina kauba nati haidana hanjen haikraba natro. Si maktada noi ni na sum taurise noi ni mak pulap pullaga mai thado haibra haibani ne. Pari mataududa laimu anidu kiraduna wa matak phumda mangak non thaduna leptuna lei. Laimu anidugi mataududa pari madi amuk ke hena sauraduna. Noi anina aina haiwasya kumaruidro haibanina. Adu oiba taradina noi ani ngasidi aina mai thaba taridana. Si haiduna parina makuta pairi mamakhetu fatkeli. Parina makhet kibaduda kokpikpi tahana. Nati oja aduda di tawbino aikhoibu ngakpi oja na aikhoibu kaubibagi maramdo haibiro. Oja nanai aikhoi pangthok charurage. Parina khongsangbigi nangna tomta ngasidi pot hurama chat mamal yamba pot huralaktraba nangdi kaya nungairaroi. Aduga kokpikpi nangna sidagi mamang pangda chatlu. Aduga thadoi kawi laisabi amagi mayum leirangmani. Madugi thadoi kawi laisabido mathak makha onphei tamnaruso mi usittabaga sharadana. Phagani oja hairamduna laimu animakto ngasidi talli tande karimata hairamduna magi thabakto satchanagi. Pari masu sauna imung lomda sangki. Kokpikpi lambi chana wakhalda. Kaino aikhoi ojagi saptraduwa laimu si mara khalure aidi ngihaktangduda ustan butallida itomta tamnarudoise khanbada bitpu laite na tamnarudradi ai sumai thagi doiba. Adu ngawi nipa khuthoktu ubada as ipuroibaga khangoi hek oiningai haiba. Sumchung khanna lakpana kokpikpido thadoigi mayum yauraktuna amuksu khalli. Ojana laisabigi mayumda tamnaruchuna tharaisa kaigi oijano
ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯑꯣꯖꯥꯒꯤ ꯁꯦꯟ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯖꯥꯠꯂꯅꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯀꯣꯛꯄꯤꯛꯄꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯍꯟꯒꯗꯧꯅꯤ ꯁꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯀꯣꯛꯄꯤꯛꯄꯤꯗꯣ ꯇꯝꯅꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯊꯥꯗꯣꯏꯅ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕ ꯀꯥꯗꯨꯒꯤ ꯌꯦꯅꯈꯥꯗꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯅ ꯄꯤꯛꯇ꯭ꯔꯨꯛ ꯍꯦꯛ ꯄꯤꯛꯅ ꯀꯧꯔꯛꯂꯤ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯍꯣ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯅ ꯀꯧꯔꯤꯁꯦ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯅꯅꯥꯗꯣ ꯄꯪꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯀꯧꯔꯁꯨ ꯍꯣꯏꯅꯤ ꯃꯥꯏꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯇꯕꯗꯨꯗ ꯀꯣꯛꯄꯤꯛꯄꯤꯗꯣ ꯐꯛꯂꯥꯡꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯣꯔꯣ ꯈꯣꯔꯣ ꯍꯦꯛ ꯈꯣꯠꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯍꯣꯏ ꯃꯥꯏ ꯍꯥꯏꯔꯛꯇꯕꯗꯨꯗ ꯀꯣꯛꯄꯤꯛꯄꯤꯅ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯈꯣꯟꯒ ꯑꯣꯟꯈꯩ ꯇꯝꯅꯔꯤꯁꯦ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯍꯥꯏꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯤꯔꯕ ꯖꯥꯠꯂꯅꯦ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯇꯥꯁꯤꯟꯅꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯖꯥꯠꯂꯣ ꯃꯣꯏ ꯐꯛꯂꯥꯡ ꯁꯦꯒꯥꯏꯕꯁꯤꯗ ꯈꯣꯠꯄꯗ ꯈꯨꯖꯤꯟꯁꯤꯁꯨ ꯑꯃꯣꯠꯄ ꯉꯥꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯤꯅꯦ ꯉꯁꯥꯏꯗ ꯑꯩꯅ ꯁꯦꯡꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯃꯣꯏ ꯇꯨꯝꯅ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯒꯦꯕ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯀꯣꯛꯄꯤꯛꯄꯤ ꯃꯤꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯃꯊꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯀꯥꯈꯠꯇꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯆꯠꯄ ꯍꯧꯏ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯆꯠꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯈꯔ ꯀꯟꯅ ꯆꯠꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯑꯗꯩꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯦꯟ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯣꯡ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯞ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯣꯛ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯇꯝꯅꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯀꯟꯅ ꯇꯝꯅꯖꯔꯤꯕꯗꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯊꯥꯗꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯗꯤ ꯇꯥꯕꯤꯕꯒ ꯅꯠꯇꯦ ꯒ꯭ꯔꯣ ꯒ꯭ꯔꯣ ꯅꯥꯀꯣꯛꯇꯨꯅ ꯇꯨꯝꯂꯤ ꯇꯝꯅꯕ ꯌꯥꯕ ꯇꯝꯅꯔꯕꯁꯨ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯐꯪꯗꯕꯗꯨꯗ ꯀꯣꯛꯄꯤꯛꯄꯤꯗꯣ ꯁꯣꯔꯒ ꯃꯄꯤ ꯍꯣꯜꯂꯒ ꯁꯤꯔꯦꯗ ꯋꯥꯕꯅꯕꯨ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯉꯥꯛꯇꯕꯨ ꯐꯝꯈꯤꯒꯦ ꯉꯁꯥꯏꯗꯩ ꯈꯥꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯦꯟ ꯋꯥꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯦꯟ ꯇꯝꯅꯔꯤꯁꯦ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯍꯦꯛ ꯀꯥꯟꯅꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯌꯨꯝꯁꯤꯕꯨ ꯃꯤꯒ ꯑꯝꯇ ꯂꯩꯇ ꯖꯥꯠꯂꯅꯦ ꯑꯩꯁꯤꯅ ꯈꯔ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯤꯌꯥꯏ ꯀꯟꯕꯤ ꯂꯩꯃꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯗꯤ ꯐꯗꯧꯕ ꯃꯥꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯌꯨꯝ ꯃꯊꯛꯇꯨꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯀꯔꯣꯝꯗꯒꯤꯅꯣ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯃꯅꯤꯡꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯈꯣꯡꯄꯥꯛꯅ ꯙꯨꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯀꯥꯎꯊꯔꯛꯏ ꯏꯛ ꯇꯧꯔꯒ ꯊꯥꯔꯣ ꯊꯥꯔꯣ ꯍꯦꯛꯇ ꯌꯨꯝꯊꯛꯇꯒꯤ ꯑꯣꯟꯊꯔꯛꯇꯨꯅ ꯑꯌꯣꯏ ꯃꯥ ꯁꯤꯔꯦ ꯅꯄꯥ ꯊꯣꯔꯥꯏ ꯃꯆꯥ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯃꯤꯅ ꯋꯥꯔꯦꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯐꯝꯂꯤꯉꯩꯁꯤꯗ ꯌꯥꯡꯂꯦꯟꯁꯤꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯀꯥꯎꯊꯔꯛꯏꯗꯨꯕꯣ ꯌꯥꯒꯁꯦ ꯇꯦꯛꯑꯝꯃꯗꯤ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯕ ꯈꯪꯈꯤꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯗ ꯃꯤ ꯁꯣꯝꯗ ꯕꯁꯟꯇ ꯂꯥꯛꯂꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯀꯣꯛꯄꯤꯛꯄꯤꯗꯣ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯗ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯨꯊꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯨꯊꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕꯗꯨꯗ ꯀꯣꯛꯄꯤꯛꯄꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏ ꯃꯨꯊꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯁꯛꯇꯥ ꯊꯤꯌꯥ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯥꯎꯔꯤꯕꯗꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯋꯥꯡꯈ꯭ꯔꯕ ꯌꯨꯝꯊꯛꯁꯤꯗꯒꯤ ꯀꯥꯎꯊꯔꯛꯏꯕ ꯑꯗꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯗ ꯃꯥꯂꯪꯗ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯃꯨꯊꯤ ꯀꯣꯛꯄꯤꯛꯄꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯄꯥꯏꯊꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯨꯊꯤꯅ ꯍꯦ ꯀꯣꯛꯄꯤꯛꯄꯤ ꯍꯥꯏꯕꯤ ꯆꯠꯅꯗꯕꯤ ꯂꯩꯃꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯅꯆꯤꯜ ꯑꯗꯨ ꯊꯤꯔꯤꯗꯤ ꯀꯣꯛꯄꯤꯛꯄꯤꯅ ꯀꯔꯤꯌꯥ ꯑꯩꯕꯨ ꯆꯠꯅꯗꯕꯤ ꯂꯩꯃꯨ ꯀꯥꯏꯅ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯆꯤꯟꯊꯤ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯃꯐꯝ ꯃꯇꯝ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯊꯥ ꯆꯍꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯎ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯀꯌꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯣꯏ ꯃꯨꯊꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯑꯃꯨꯛꯀꯇꯣꯡ ꯃꯨꯊꯤꯅ ꯆꯠꯅꯗꯕꯤ ꯍꯥꯏꯁꯨ ꯁꯥꯎꯅꯤ ꯃꯥꯜꯂꯤꯅꯦ ꯅꯪꯅ ꯅꯍꯥꯟ ꯈꯣꯡꯁꯥꯡꯕꯤꯗ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯤꯒꯦ ꯇꯥꯖꯧꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄꯗꯒꯤꯅꯦ ꯈꯣꯡꯁꯥꯡꯕꯤꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯖꯔꯒꯦ ꯈꯟꯗꯅ ꯂꯥꯛꯂꯕꯅꯤꯅꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯈꯔ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯅꯪꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯆꯛ ꯉꯆꯛ ꯁꯥꯔꯒ ꯊꯨꯒꯥꯏꯒꯦ ꯈꯜꯂꯛꯀꯅꯨꯀꯣ ꯈꯪꯉꯦꯗꯅ ꯅꯪ ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯀꯥꯎꯊꯒꯦ ꯈꯟꯗꯅ ꯊꯤꯔꯛꯄ ꯀꯨꯏꯔꯕꯅꯤ ꯃꯨꯊꯤꯒꯤ ꯋꯥꯇꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯣꯛꯄꯤꯛꯄꯤ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯅ ꯏꯁ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯤꯒꯤ ꯋꯥꯡꯈ꯭ꯔꯕ ꯌꯨꯝꯊꯛꯁꯤꯗꯒꯤ ꯀꯥꯎꯊꯔꯛꯏꯗꯣ ꯍꯣ ꯃꯨꯊꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯃꯨꯛꯈꯛꯇ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯝꯃꯤꯅꯤ ꯈꯟꯕ꯭ꯔꯣ ꯄꯥꯝꯕꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯨꯅꯨ ꯍꯟꯅ ꯐꯥꯎ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯗꯦꯅ ꯈꯪꯉꯦꯗꯅ ꯃꯤ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯂꯩꯖꯩ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯀꯣꯛꯄꯤꯛꯄꯤ ꯐꯦꯠ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯆꯠꯈꯤ ꯑꯃꯨꯖꯥꯎ ꯃꯥꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯩꯔꯦ ꯈꯟꯗꯅ ꯂꯩꯔꯒ ꯀꯣꯛꯄꯤꯛꯄꯤꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯩꯁꯤꯜꯂꯝꯕꯗꯨꯗ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯈꯣꯡꯁꯥꯡꯕꯤ ꯃꯥꯁꯨ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯗ ꯌꯨꯉꯥꯎꯕꯗ ꯃꯃꯤꯡ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯇꯣꯟꯖꯥꯎ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯦꯛ ꯆꯪꯂꯨꯔꯤ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯍꯨꯔꯥꯟꯁꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯌꯨꯝꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯪꯕ ꯁꯪꯒꯣꯏꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯥꯏꯀꯜꯗꯨ ꯎꯔꯗꯨꯅ ꯍꯨꯔꯥꯟꯅꯕ ꯀꯟꯅ ꯂꯨꯝꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯥꯛ ꯍꯦꯛ ꯄꯨꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯝꯗꯦ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯇꯣꯟꯖꯥꯎ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯨꯉꯥꯎꯕꯗꯨ ꯌꯨꯉꯥꯎꯔꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎ ꯈꯣꯡ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯈꯣꯡꯁꯥꯡꯕꯤ ꯍꯛꯀꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯋꯥ ꯆꯟꯗꯨꯅ ꯑꯁ ꯇꯨꯝꯅꯤꯡꯕꯅꯕꯨ ꯁꯤꯔꯦꯗ ꯉꯁꯥꯏꯗꯩ ꯉꯥꯏꯕꯕꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯉꯥꯡꯗꯅ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯗ ꯋꯥꯕꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯐꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕ ꯈꯪꯗꯦꯝꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯣꯟꯖꯔꯤꯉꯩ ꯇꯣꯟꯖꯥꯎꯗꯨ ꯉꯥꯎꯔꯤ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈꯤꯒꯦ ꯇꯧꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯈꯣꯡꯁꯥꯡꯕꯤ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯁꯥꯏꯀꯜꯗꯣ ꯐꯠ ꯏꯟꯊꯣꯛꯀꯦ ꯇꯧꯕꯗꯨꯗ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯍꯦꯛ ꯎꯍꯧꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯐꯩꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯎ ꯑꯃꯗ ꯃꯈꯣꯡꯗꯣ ꯐꯠ ꯄꯟꯗꯨꯅ ꯎꯞꯇꯨꯅ ꯇꯨꯁꯜꯂꯤ ꯃꯈꯣꯜꯗꯨꯗ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯒꯦ ꯇꯧꯔꯝꯕ ꯇꯣꯟꯖꯥꯎꯗꯨ ꯉꯥꯎꯔꯤ ꯃꯔꯣꯜ ꯀꯥꯗꯣꯛ ꯐꯥꯏꯔꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣꯕ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ꯭ꯔꯥ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨ ꯈꯪꯗꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯂꯣꯏ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯈꯨꯠ ꯊꯨꯗꯦꯛꯈꯦꯕ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯨꯃꯥꯡꯂꯣꯝꯗ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯏ
ꯇꯣꯝꯖꯥꯎꯅ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯄ ꯎꯕꯗ ꯈꯣꯡꯁꯥꯡꯕꯤ ꯄꯥꯈꯠꯅ "ꯀꯃꯥꯏ ꯇꯧꯗꯣꯏꯅꯣ ꯁꯤꯕꯣ? ꯃꯪꯒꯣꯜꯁꯤꯗꯒꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯗ. ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯤ ꯑꯣꯏꯕꯅꯔ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯁꯤꯗ ꯀꯤꯔꯤꯁꯤꯕꯣ? ꯀꯥꯟꯅꯗꯦ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯍꯦꯛꯇ ꯁꯥꯔꯒꯦ." ꯁꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯈꯣꯡꯁꯥꯡꯕꯤꯗꯨ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯃꯈꯣꯟ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯈꯣꯡꯂꯛꯂꯤ. ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯃꯈꯣꯜ ꯈꯣꯡꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯀꯨꯝꯊꯕ ꯍꯧꯔꯝꯂꯕ ꯇꯣꯟꯖꯥꯎꯗ "ꯑꯩ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯑꯣꯏꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦꯅꯦ. ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯜꯂꯨꯏ. ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯑꯣꯏꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦꯅꯦ." ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯤ. ꯈꯣꯡꯁꯥꯡꯕꯤ ꯃꯥꯗꯤ ꯇꯣꯟꯖꯥꯎꯅ ꯏꯃꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯆꯪꯈꯤꯕꯗꯨꯗ ꯁꯣꯔꯒꯗꯣ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯣꯟꯗꯣꯛꯇꯨꯅ "ꯆꯪꯗꯤ ꯆꯪꯈ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦꯍꯦ. ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯍꯩꯕ ꯊꯕꯛꯁꯦ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯔꯤ ꯃꯈꯩ ꯃꯤꯍꯨꯜ ꯊꯥꯎꯜꯒꯁꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯥꯏꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯒꯗ ꯄꯣꯠꯅꯤ. ꯑꯩꯗ ꯆꯠꯆꯍꯧꯔꯒꯦꯗ." ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯣꯡꯁꯥꯡꯕꯤ ꯁꯥꯏꯀꯜꯗꯨ ꯀꯟꯅ ꯏꯟꯗꯨꯅ ꯄꯥꯔꯤꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯄꯥꯔꯤ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯌꯦꯅꯈꯥꯗ ꯁꯥꯏꯀꯜꯗꯨ ꯊꯝꯂꯝꯗꯨꯅ ꯃꯍꯟꯐꯝꯗ ꯍꯟꯈꯤ. ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯀꯤ ꯑꯌꯨꯛꯅꯤ. ꯂꯩꯃꯍꯜ ꯃꯥꯅ ꯑꯌꯨꯛ ꯉꯟꯅ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯝ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯃꯅꯤꯡꯂꯣꯝꯗ ꯋꯥꯏ ꯇꯩꯕ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗ ꯉꯔꯥꯡ ꯈꯣꯡꯁꯥꯡꯕꯤꯅ ꯊꯝꯂꯝꯕ ꯁꯥꯏꯀꯜꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯎꯔꯨꯔꯦ. ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯂꯩꯃꯍꯜꯅ "ꯀꯗꯥꯏꯗꯩ ꯁꯥꯏꯀꯜꯅꯣꯅꯦ ꯁꯤꯕꯣ? ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯁꯨꯡꯒꯨꯝꯕ ꯂꯩꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ. ꯀꯅꯥꯅ ꯀꯥꯎꯔꯝꯂꯤꯕ ꯖꯥꯠꯅꯣ? ꯀꯥꯎꯔꯝꯂꯒꯅ ꯃꯃꯥꯡꯂꯣꯝꯗ ꯂꯩꯔꯝꯗꯕꯤ ꯃꯅꯤꯡꯁꯤꯗ. ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯁꯨꯝ ꯆꯤꯡꯅꯔꯛꯑꯦꯗ." ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥꯕꯨ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯀꯧꯔꯛꯏ. ꯂꯩꯃꯍꯜꯅ "ꯍꯣꯏ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯄꯥꯔꯤ, ꯇꯥꯔꯕꯔ ꯅꯪꯕꯨ? ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯎꯅꯦ. ꯀꯔꯤꯅꯣꯃ ꯂꯩꯔꯦꯅꯦ ꯁꯤꯗ, ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯂꯥꯎꯅꯦ." ꯄꯥꯔꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣꯃ ꯂꯩꯔꯦ ꯀꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯨꯗ "ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯃꯥ? ꯁꯅꯥꯃꯇꯨꯝꯂꯣ?" ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯤ. ꯎꯔꯦ ꯃꯥꯁꯨ ꯁꯥꯏꯀꯜ ꯑꯃꯟꯕ ꯃꯃꯤꯡ ꯈꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯣ ꯃꯃꯥꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ "ꯀꯥꯏꯗꯩ ꯁꯥꯏꯀꯜ ꯑꯃꯟꯕꯅꯣ ꯁꯤꯅ ꯏꯃꯥ? ꯁꯤꯒꯤꯔ ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯌꯨꯝ ꯃꯩ ꯆꯥꯛꯄ ꯁꯥꯗꯅ ꯂꯥꯛꯀꯧ ꯀꯧꯔꯤꯁꯅ? ꯃꯤꯅ ꯃꯪ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯀꯥꯟꯗꯕ ꯑꯩꯗꯤ ꯁꯅꯥꯃꯇꯨꯝꯒ ꯇꯥꯔꯨꯕꯩ ꯈꯜꯂꯨꯔꯦ." ꯂꯩꯃꯍꯜꯅ "ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯁꯅꯥꯃꯇꯨꯝ ꯍꯥ? ꯅꯪ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯒꯅꯨ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯊꯕꯛꯁꯦ ꯍꯟꯖꯟ ꯁꯨꯝ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥ? ꯅꯃꯥ ꯑꯩꯁꯦ ꯁꯣꯜꯂꯦ, ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯅꯤꯡ ꯊꯨꯡꯍꯟꯕ ꯉꯝꯗ꯭ರೆ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯋꯥꯁꯨ ꯂꯧꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯐꯔꯦ, ꯅꯪ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥꯃꯛꯇꯤ ꯅꯠꯇꯦꯗꯅ. ꯍꯟꯖꯟ ꯉꯥꯡꯕꯒꯤ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ. ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯏꯆꯥ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯉꯥꯡꯂꯔꯣꯏ. ꯅꯪꯁꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ. ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯕ, ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯄꯣꯠ ꯃꯔꯜ ꯍꯨꯔꯥꯟꯗꯨꯅ ꯍꯤꯡꯕ ꯅꯪꯒꯗꯤ ꯑꯩ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ. ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯌꯨꯝꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒꯦ. ꯅꯪ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯣ." ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯍꯜ ꯃꯃꯥꯡꯂꯣꯝꯗ ꯃꯈꯣꯡ ꯊꯥꯡꯕ ꯍꯧꯈꯤ. ꯄꯥꯔꯤ ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯁꯣꯏꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯂꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯃꯍꯜ ꯃꯥꯗꯤ ꯍꯟꯅ ꯐꯧ ꯌꯦꯡꯂꯛꯇꯦ. ꯃꯃꯥꯅ ꯍꯟꯅ ꯐꯧ ꯌꯦꯡꯂꯛꯇꯕꯗꯨꯗ ꯄꯥꯔꯤ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯇꯥꯞ ꯀꯣꯟꯗꯨꯅ "ꯏꯃꯥ, ꯑꯩ ꯂꯥꯜꯂꯦ. ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯏꯃꯥ. ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯌꯥꯗꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯩ ꯇꯧꯖꯔꯔꯣꯏ ꯏꯃꯥ. ꯏꯃꯥꯅ ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯆꯥꯗꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯂꯩꯍꯧꯒꯅꯤ ꯏꯃꯥ? ꯏꯃꯥ ꯆꯠꯈꯤꯅꯨ, ꯅꯆꯥ ꯂꯥꯟꯖꯔꯤ ꯏꯃꯥ." ꯃꯆꯥꯅ 100 ꯂꯥꯜꯂꯕꯁꯨ 100 ꯉꯥꯛꯄꯤꯕ ꯉꯝꯕꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯣꯏꯕꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯅꯤ. ꯊꯥꯕꯨꯝ 10 ꯅꯥꯎꯄꯨꯗꯨꯅ ꯄꯣꯛꯆꯈꯤꯕ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯃꯈꯣꯡ ꯀꯣꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯕꯗ ꯂꯩꯃꯍꯜ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯍꯨꯒꯠꯄꯤꯗꯨꯅ "ꯍꯧꯒꯠꯂꯣꯁꯦ, ꯏꯃꯥ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯥꯎ. ꯏꯃꯥꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯉꯥꯡꯕ ꯆꯩꯕ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯦ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤꯅꯤꯅꯦ, ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯁꯣꯏꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯕꯒꯤꯅꯤꯅꯦ. ꯌꯦꯡꯉꯣ, ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛꯇꯨ ꯑꯐꯕ ꯅꯠꯇꯦ. ꯂꯥꯏ ꯐꯠꯇꯕ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯔꯥꯏꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯅꯠꯇꯦ. ꯃꯈꯣꯏꯗꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯈꯪꯕ ꯌꯥꯎꯕ ꯅꯠꯇꯦ. ꯅꯪꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯄꯦꯜꯍꯜꯂꯤꯕ ꯃꯈꯩ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯌꯥꯒꯅꯤꯗꯣ. ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕꯗ ꯅꯪꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯃꯊꯥ ꯇꯝꯕ ꯉꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯕ, ꯃꯈꯣꯏꯕు ꯄꯦꯜꯍꯟꯕ ꯉꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯕు ꯅꯪꯅ ꯁꯥꯟꯅꯩ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ. ꯃꯈꯣꯏꯗꯤ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯪꯗꯕꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯝꯗꯨꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯂꯧꯈꯤꯕꯁꯨ ꯌꯥꯔꯤꯕꯅꯤꯅꯦ. ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯅꯥꯎ ꯁꯨꯒꯨꯝꯕ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯗꯦ. ꯅꯪꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯁꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯣ. ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯥꯏꯀꯜꯁꯤꯅ ꯀꯅꯥꯒꯤꯅꯣ? ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯝꯍꯜꯂꯨꯆꯣ." ꯄꯥꯔꯤ ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯗꯨ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯟꯊꯔꯨꯕꯗ ꯑꯆꯨꯝꯕꯅꯤ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯤ. ꯃꯇꯝꯅ ꯁꯨꯝ ꯍꯧꯈꯤꯕꯅ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯄꯥꯔꯤꯅ ꯈꯣꯡꯁꯥꯡꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯣꯛꯄꯤꯛꯄꯤꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ "ꯑꯩꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯊꯕ ꯉꯝꯍꯧꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯨꯔꯤ. ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯁꯥꯎꯒꯅꯨꯀꯣ. ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯆꯥꯛꯊꯥꯛ ꯄꯤꯔꯒꯦ. ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯀꯧꯔꯔꯣꯏ.
amuk sijinnararoi noi ani su naning tamjaro pari gi wa adu da laimu ani do nungai tana yengnaduna kokpikpina oja aikhoi nungai taba kari su leijade adubu ojana aikhoi bu kawraktrabadi nanai oiribi aihakti karamna leigania si haiduna kokpikpi mapi taribra tadribra khangdana hik hik singduna kapli matagi mataududa khongsangbi nungai tana toklo yare mata nangi na tausi ai yengba ngamdre oja aikhoi bu oja ga lapna hanbiganu oja na aikhoi bu kawraktrabadi matagi matausi ai yengba ngamjararoi oja laimu anigi wa aduda pari ngaglapna kari maramgi yengba ngamloidoriba ngasidagi nakhoi ani naning tamjaru nakhoi bu aina amuk hana sijinnararoi haibasida karigino nakhoi ani na kaptraga tawridubo kokpikpi pari gi wa aduda tapna ikaina oja nanai ai wafam amata haijage aigi wasi taraga ojana aibu ikai khangdamini su haibinu lamket pi laimuni su haibinu parina hoine hairone adu karino nangna hainingi badubo hairone sasat matam siya silakrena kokpikpina oja aibu hekta hairedrani oja sumdauba parina ai kokpikpi kainaramdaini thina ngangndi haidu da sat ekta hayu koi thoktanaga wa koi sudanaga leiranuko matam si yadre hayuani ne nangbo hayromi parina kainaramdai kaina hairakpaduda kokpikpi do mathabak mapada makhut kado thamlaga nati oja kainaramdai haibo wahaido amuk hana haibigan ai taba ngamjade parina haima hoisi adu karino nangna haige dubu sat sat hairomni matam loisilakadawremni kokpikpina oja nanai bulana di khanbinu ko ojabu aigi thamoida lacharakpa kuire oja aikhoi bu kainarasi haibo haidu dangdi haibiganu ai oja khong konduna haijari si haiduna kokpikpi pari gi makhong soktuna khorongwi tawi kokpikpi gi mataudu da pari ikhang khangna fatcha thoktuna hai karino ne tawai khangdi tawai khangdi adumna kanana tawnagi aduga kokpikpi nangna khalibadu yam lali aina taibang miyoibani nangna khoyum lai marka teliba laimu adu wakando khanba yade ko khongsangbi nangna ngarang purakpa cycle se hanagi mafamda thamuro aduga amuk hanna aina kawrakloriko aigi nakta su laki haidana khalunuko si haidana pari makhuta pairamba kabok hai lai kwa singdo tauduna laimu ani do da loisinaba laiwa do solamdun hanna yenglamdana imungda changki laimu ani du su tau hairam liba mathau do tauramduna makhoi miyamgi laifam oiriba mafamduda laktuna lairi mayamna wari sariba amadi taunariba singdo amatta yauri kokpikpi wakhal nungaitana phamduna lai matagi mataududa khongsangbina mata yare kaidoragya nangbu adumna sum lairage hairibro kokpikpina aina di sumda wakhal gasi aroibi da sagaluraga ujana wakhal khangta tarakpasida aidi khwanga chi loiti khongsangbina aina oyo haibidro aina haibayam india nangdi kari sare haujiktiya kokpikpina nipana kauraka matamda amuk hana chatlaroi ai taibang miyoibadasu amuk hana ngawraroi ai wakhal tare kokpikpigi mataududa khongsangbi tawja saisi yengwa haibagum machil kado paithoktuna mangakto fat induna yare yengingde oisu oiroidabada wakhal nungaitini kaina tawrido yam paktre nang aisha laimu kaidau nungda taibang miyoibada nungsige khalluno laose tamnarusi tamnaba palakpasida kokpikpi wakhal nungaytabaga swai mangkiduna ngaiko tamnaba chatpaga lairi nangna nangi amujau haiduda kari haijali hayo narol sengu khongsangbina kaino mata aina kari haijendawrige kokpikpina nangna haijendana ibanina nahan khanabada mana kamai khangdoiba kokpikpigi waduda khongsangbi kompham lakpham khangdana lat tawduna lai khongsangbigi matawduda kokpikpina khangabani nangna haiba oiramni haibase nang natna haibinaba kanamta leitedo aina haidra nangi amujau muthi thiba muthido ai kashu pamjedena aigidi mi oja lai haibagi wani adu wakhal tarakpada wa makha taba ngamda tomin amuk laikri kokpikpigi matawduda khongsangbi nungaitana la usimata adumaina sum laibana oiba yaba nati tamnaro sila si haidana khongsangbi na kokpikpi bu chingduna puki sum lakpada khulsigi yum mamada changai
ꯌꯨꯝꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯀꯣꯟ ꯐꯦꯡꯂꯤꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯈꯣꯡꯁꯥꯡꯕꯤꯅ ꯃꯇꯥ ꯑꯥꯗ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯑꯃ ꯀꯣꯟ ꯐꯦꯡ ꯂꯩꯔꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯔꯨꯁꯤ ꯀꯣꯛꯄꯤꯛꯄꯤ ꯌꯥꯝ ꯕꯤꯠ ꯂꯩꯇꯅ ꯍꯣꯏ ꯃꯇꯥ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯀꯣꯟ ꯐꯦꯡꯂꯤꯕ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗ ꯈꯣꯡꯁꯥꯡꯕꯤ ꯃꯅꯤꯡꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯏꯇꯥ ꯀꯣꯟ ꯐꯦꯡꯂꯤꯔꯣ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯀꯣꯟ ꯐꯦꯡꯂꯤꯃꯛꯁꯤꯗ ꯀꯣꯟ ꯐꯦꯡꯂꯤꯔꯩ ngasi khoidauga khoidau sauningmani ko si hairaga fat laithorappada isang sangba musin muba amaga makok ikpik pikpa musin muba amaga lepaga leirambaduda khanglau lauduna makoda paiba khujai-duna khangthom thomi thoibina ima kanano noyani kanano ima hoi ma ta chau kai lege noini ai sidawre hoi ma noi loi sirabro imungda ai sidawre ai kalaroidro ai wanthadawre ko wanthadawre adom layu ko noi imungda ai wanthadawre si hairaga thoibido laimaida bom hekta haithaki thoibina kanna laurakpaduda imungda lairamba thoibigi mama mabung ani do pakana chenthore ani duna kanna chenthorapadu khongsangbiga kokpikpiga du thoibi hoigi inkol marakta sat changsinduna lotki thoibigi mama ibe ma aisha thoibi kaidawragine nangbo hagoloba nangbo thoibi phuk haugatuna nati aina adu khana kauribado tadrabra haibanida imaga ta chauga kaidau legi imungda ai siramadi kamai tawdoi haibanida mai ta chauduna tabagi natroisa chan thoibi nangbo imaga iga thogleisa thoibina yare miro wan thaba horakanda thoglaga ta chauduna yare si ta chau hoilale adu kaidorage ba nangna laurido thoibina aina sum kon phenglingai dane kaino khangdi sangtrong sangba musin muba amaga makok ipik pikpa musin muba amaga nane kon phengiro itaidana hairaiba thoibigi wadu tabada somda khongsangbidi mana paiba yadana saure sangtrong sangba musin muba kaina haibaduda adubu kokpik bimadi karimata tadabago thoibigi mabungduda mamit kuptana yengduna lai somduna thoibigi waduda mamana ibunga nachanna phengamliba konsi amukta puchenbiro nangna ibe malao imaga changlasilao si hairamduna mama macha ani dudi changkai thoibigi mabungdudi machalna tauramliba thabakto loisenduna kompakte yauribi singdu laimu ani duna lairiba maikairomda swai launa haiselamduna imungda prap changkri khongsangbi madi loire amuk toiba saubada khongsangbina oi machena nau mangaire ne naiba sarisa ai khoibu musin bu sangtrong sangba kaina su haibiba adugi ising su haisen biramba mata nang bukem si haiduna kokikpida onsilakpada kokikpigi pibamdu ubada khongsangbina kokikpigi masada nomduna mata kaino tawriduna amuk mangdana leiramalene magi ojagi wakhalda mata kokikpi khongsangbina masa nomlakpaduda wakhal tarakladuna mata nata igi thawaigi mapudo sida leire mata aduna ne yum sida nungtigi tamnaba lakpa tare khongsangbina yam paktre lao oi su oiroidabadana si haidana khongsangbina kokikpibu chingduna puki mathangi numitta thoibi mana ukhibaduna maram oiraga laifam khangda mamada haiduna amaiba kalen jaugi manakta laklammi mamana oja isanu pisa amukta pharabra amukta phanaba yengbiyo ngasaidagi ne mana ki na tawrisi kalen jauna kaishu tawroida amaiba kalen jau aigi nak talaklagabo karisu tawraroidawni si haidana masa thagat saduna kalen jauna thoibigi mihulgi khudangdu yengduna khangli ibema nacha nupi se laimu oknabani kaisu luba laimu natida mamana ha kari haibo ja laimu oknabani haiba adudi woja isasi kaisu tawroidro kari tawraga phania kalen jauna pakat kanuni bema karisu tawroine sesei horendo ai laklage aduga lai macha ma khoramlaga dum phanida si haina duna thoibi mama macha sumayumda halaktuna lairari lai khoirambada changadaba polam semjinduna numit namayum changlam dai yorakpada kalen jaw laktuna thoibi phachana lai khoiram thoktuna amuk hana yum sida lai fataba changba ngamdana basu tawbiramduna kalen jaw ma sumayum hanki midangi matamni khongsangbi amadi kokikpi anisu ngarangi matawgum thoibi hoida lakpani tongal hek yorakpaga makhong kanchingi hek tawbaga kokikpi kanagumba man inthorakpagum khangpai thoraktuna phana sang sitlaga tai kokikpi na oi ma sire kanano
Haujikido kananoba mata nang na aduk kana ilaglibadubu kaigino nang aigonda kari nungaitaba lege Khongsangbina kaino da mata aishu nangga chap mana na lakminaraga aina kaidobay nangbo intok laurige nakokto pi matik nabuk selpik bodu tawrakanu nya si haidana Khongsangni masu thongga lansingi haidana makongdo fat 당신 maga heksaina amaga loinana kanagumba amana khangin inthoraktuna laimu ani dubusu tara sanu matagam masakti uhandana nipagi khonjenda laimu ani nakoi ani na khalliba wakal nakoi ani na tauriba tabak singdo ngasidagi haujiktagi khudak sida thado natrabadi nakoi ani koyom chaitheng phangduna layamaraktagi inthoktuna tongalna lehengani hairibas tongalna lehengani hairiba singse pamdrabadi ikaidabhi namai ani do puduna mafam sidigi yamna thuna chatkro chalo tariba konjensia tai kana sunatti yumlai oiriba lining thau sana mahigini khanglabada laimu ani do wakhal khantaraktuna asumna haijai Khongsangbina oiraroi mata kanararoi aikhoina laimuni makhoina taibang mioibane laimu aikhoiga taibang mioiba makhoiga khuina to natinana laiba yaba nate aduna bu aikhoigi oja parinasu aikhoibu amuk hanna kaubirakidrisini naksu wakhal taro taibang mioibaga aikhoiga kaidawnungda nakna laiminaba yaba nate aikhoisu aikhoigi laifamda halasila o mata kokpipina ai khangli mata ai silaimuni haibasi ai kauthukluri mata ngasidagi amuk hanna taibang mioibagi wakhal khalaroi makhoiga aikhoiga loinaba launaba yadi haibase ai kauthukluri mata ai amuk hanna layamgi sairak phangadaba wakhal se khalaroi mata la ochelase aikhoigi laifamda amuk hanna mioiba makhoina kaubadasu laklaroi siko si haina duna laimu anido man phamda hanki amuk hanna taibang mioibana sanabagi kaubadasu lakidri matang sida wari asi mapung phana loisinjari wari se tabira matungda mayamgi mot kamenda phongdok piram aroi boina bikas CNBS na mayam khorom chari